Hey, ki ou pe fer? Misie finn kat les. Kat les? Eagle Brand? Ki ou dir? Kapav fer tafas aster? Crazy TV vous est présenté par Eagle Brand. Eskiz mwa. Sorry si mo pe gele koumsa. Ou kone ki fer mo pe gele? Parski mo pa pe kapav fer mo travay kouma mo ti pe fer li avan. Mo pa pe kapav kriye pou zot. Ena likid vesel 50, likid vesel 50. Ena medsinn lera, ena pwazon osi pou lera. Kot met lame 50, la, se tou kalite kiksoz 50. Kouma zot pe trouve? Mwa enn marsan, mwa. Mo vann tou kalite prodwi. Tou kalite prodwi, mo ena, mo ena likid lesiv an poud, mo ena likid vesel, mo ena medsinn lezar, oh, pa pwazon lezar osi, mo ena. Mo ena naftalinn, anfin, tou pou 50 roupi. Seki pena osi, 50 mem. Koste vini, koste vini. Pa les mwa tonbe, medam, mesie. Vini, pa les mwa tonbe. Les mwa diboute. Etan done pa gagn drwa kriye, kouma zot kone pa gagn drwa kriye, ki mo'nn fer zot krwar? Mo'nn gagn lespri, mo'nn ekrir tou lor enn pankart. La osi enn lot problem ankor. Dernie kou, ki zot krwar mo'nn bizin fer? Mo'nn al fer pret-a-porte, non, port-a-port. La osi, kone ki problem? Mo dir, malsans mem, soy mem. Lisien galoup deryer mwa pou zot. Mo ti kapav perdi mo mone. To fatige, to krwar mo pa fatige, mwa, tou sa galoupe, tou sa galoupe la. Ki to krwar mo pa fatige, mwa? Ha? Ekout mwa, mo ena enn zafer serye pou twa la. Get sa, to kone ki ete sa? Hein? Lapoupis sa. Normalman, mo vann sa 50, mwa. Akoz twa, mo fer li 50 mem. Ale, sombo. Touzour dan pa nanye, mo resi gagn klian. Kot sa zafer la ete pa? Ala tou la, papa. Fouf! La pe bizin retourn a lansienn metod set fwa la. Hey, ki ou pe fer? Mo pa pe fer tapaz, mwa, bos. Hein? Ou lor mute la. Ou lor mute. Misie Finn, mo ena enn zafer pou ou. Ki zafer? Mo ena enn zepis. Enn zepis Eagle Brand. Misie Finn, kat les. Kat les? Eagle Brand? Ki ou dir? Kapav fer tapaz aster? Bon, vinn tapaz? Wi. Trape. Ki sa? Feyte, pou gagn tapaz, alor. Me li lor mute.